Iwan Pennod 12, adnodau 20 I 26. Roedd rai pobl oedd ddim yn Iddewon wedi mynd I addoli yn Jerusalem adeg gwyl y Pasg. Dyma nhw'n mynd at Philip oedd yn dod o Bethsaida, Galilea, a gofyn iddo, Syr, dyn ni eisiau gweld Iesu. Aeth Philip I ddweud wrth Andreas, ac wedyn aeth y ddau ohonyn nhw I ddweud wrth Iesu. Ymateb Iesu oedd dweud fel yma, Mae'r amser wedi dod I mi, mab y dyn, gael fy anrhydeddu. Credwch I fi, os nad ydy hedyn o wenydd yn disgyn ar y ddaear a marw, bydd yn aros fel y mae, yn ddim ond un hedyn bach, ond os bydd yn marw, bydd yn troi'n gnwd o hadau. Bydd y sawl sy'n meddwl am neb ond fe ei hun yn colli ei fywyd, tra bydd y sawl sy'n rhoi ei hun yn olaf yn y byd yma yn cael bywyd tragwyddol. Os ydych chi am fy ngwasanaethu I, rhaid I chi dilyn yr un llwybr am mi. Byddwch chi'n cael eich hun yn yr un sefyllfa a fi. Y rai sy'n fy ngwasanaethu I, fydd Dduw, fy nhad, yn ei hanrhydeddu.